Las personas optimistas viven más años y están más sanas. Tali Sharot. Está demostrado que la mayoría de la gente es optimista por naturaleza. Pero, ¿realmente nos conviene creer en un futuro color de rosa? ¿No se encargará la realidad de decepcionarnos? ¿O acaso la evolución ha tenido un buen motivo para ir descartando a los pesimistas? Después de romperse la tibia y el peroné en Londres, Edouard Punset rebosa de optimismo en su charla mediante videoconferencia con Tali Sharot, experta en optimismo de la University College London. Además, en la sección de Elsa Punset, aprenderemos a entrenar nuestro cerebro a ser más optimista y veremos cómo se diferencia un optimista de un pesimista. Fue justamente un día antes de poder grabar la primera entrevista de 4 que habíamos planeado en Londres hace muy poco tiempo. Y la primera entrevista era con Tali Sharot. Pero tras un infortunado tropezón, acabé con una fractura de tibia y peroné y no pude hacer las entrevistas en Londres. Es por esta razón por la que tuvimos que hacer esta entrevista con Tali Sharot mediante videoconferencia. Tali, siento mucho no poder estar físicamente a tu lado hoy en esta conversación contigo y con nuestra audiencia. Y aunque los expertos me digan que tardaré hasta 6 meses en recuperarme, yo creo que tomará mucho menos, por una razón sencilla, porque el tema del que hablaremos hoy será sobre el optimismo. Tu idea de el sesgo optimista. Gracias por invitarme. Espero que te mejores pronto para que puedas estar aquí. Gracias, Tali. Tú afirmas que de la misma manera que experimentamos ilusiones ópticas, a veces creemos ver algo que es muy distinto de lo que es en realidad. De la misma manera que somos víctimas de ilusiones ópticas, también sucumbimos a otras ilusiones. Y mencionas 3 tipos de ilusiones cognitivas. La primera es la ilusión de la superioridad. La ilusión de la introspección es la segunda. Y la tercera es el sesgo optimista. Sí, las 3 ilusiones que mencionas son la ilusión de la superioridad, quiere decir que la gente tiende a pensar que es mejor de lo que es y superior a la media. Por ejemplo, el 93% de la población cree que están en la parte media superior en lo que respecta a la conducción. En mi campo, por ejemplo, el académico, el 97% de la gente piensa que es superior a la media. Todo esto, estadísticamente está claro que es imposible, porque no todos podemos ser superiores a la media. Por eso es una ilusión, porque no es correcto. La ilusión introspectiva es nuestra tendencia a pensar que nuestros motivos son fundados, el porqué de las cosas que hacemos cuando en realidad no hay razón alguna. Pero creamos esas historias para tratar de explicarnos a nosotros mismos por qué decidimos hacer esto. Aceptar este trabajo, iniciar esa relación y no siempre es correcto. En cuanto al sesgo optimista, es nuestra tendencia a sobreestimar nuestras posibilidades de vivir experiencias positivas a lo largo de la vida y a subestimar las probabilidades de vivir experiencias negativas. Así pues, sobrevaloramos nuestra longevidad, nuestro éxito profesional e infravaloramos nuestras probabilidades de divorciarnos, de caer enfermos, de sufrir un accidente de coche. Básicamente pensamos que mañana estaremos mejor que ayer. Si pensaras como la gente de la calle, tendrías miedo de ser muy optimista, por una razón muy sencilla, por miedo a decepcionarte cuando las cosas sucedan de una manera diferente
de lo que querías. ¿No es así? Como bien has dicho, hay mucha gente que cree que el optimismo puede conducir a la decepción porque esperamos todas esas cosas positivas y al final no acaban siendo como esperábamos, por lo que nos sentimos decepcionados, y eso es negativo. Pues parece que las personas optimistas no se sienten peor cuando no consiguen lo que se proponen. Un estudio llevado a cabo por 2 psicólogos, en el que se pidió a unos estudiantes en un departamento de psicología que predijeran la nota que iban a sacar en un test psicológico, demostró que los estudiantes que preveían sacar buenas notas y no lo consiguieron, no se sintieron peor que los estudiantes pesimistas. La razón es que cuando les dieron la mala nota dijeron: bueno, el examen fue injusto, la próxima vez lo haré mejor. Se sintieron mejor porque pensaron que la vez siguiente lo harían bien. Los estudiantes pesimistas contestaron: bueno, esto prueba que soy tonto. Pensé que me iría bien y no ha sido así, y la próxima vez tampoco me irá bien. Se sintieron peor, y lo mismo cuando les fue bien. Los estudiantes optimistas que sacaron buena nota dijeron: soy un crack, en el próximo sacaré otro sobresaliente. Los estudiantes pesimistas que sacaron un sobresaliente dijeron: bueno, tuve suerte. El examen fue muy fácil, la próxima vez suspenderé. Por lo que se sintieron peor. El 80% de los humanos nos creemos mejores que los demás. Más simpáticos, más guapos, más inteligentes, solo que debe ser imposible. ¿Quién formaría parte de la media si todos estamos por encima? No tiene sentido. Y no solo somos excepcionales, sino que también creemos que nos irá mejor en la vida que a los otros. Mirad, pensamos que tendremos un trabajo perfecto. Que esta será mi mujer. Y esta. Y esta. Y también esta. Y tendremos unos hijos ideales. Enfermedades, accidentes, desgracias. Esas cosas les pasan a los demás. Excepto en época de crisis, claro. Entonces, necesitamos creer que las cosas van a mejorar para todos, porque si no les va bien a los demás, difícilmente podremos prosperar nosotros. Así que solo compartimos nuestro optimismo con los otros en situaciones extremas. Hasta que regresan los buenos tiempos y somos egoístas de nuevo. Vuelve el disfraz de optimista, ese escudo protector invisible que nos protege de la realidad y nos permite interpretar lo que pasa según nos conviene. Gracias a él, somos los mejores otra vez. Todos son ventajas. Al estar más contento, tengo menos estrés y mejora mi salud. El optimismo también nos permite disfrutar de situaciones que no han pasado. ¡Cuánta felicidad generamos con solo hacer algo tan sencillo y barato como anticipar las cosas buenas de la vida! Pero, ¿quién formaría parte de la media si todos estamos por encima? Aunque el sesgo optimista tiene ventajas, también tiene inconvenientes. Pero creo que en conjunto los beneficios superan a los inconvenientes. Hay algunos beneficios. El primero, probablemente para la salud. Es bastante sorprendente, pero el optimismo puede hacer que estemos más sanos. Hay 2 razones que lo explican. La primera es que si esperas que el futuro te depare cosas buenas, se reducen el estrés y la ansiedad, y todos sabemos que eso es beneficioso para la salud. Y la segunda es que se ha demostrado que un paciente optimista, esto es la gente optimista en general, tiende a hacer cosas que les hagan estar más sanos. Siguen los consejos del médico, toman vitaminas, hacen ejercicio, comen mejor. Si eres pesimista y piensas que no vas a estar bien, te rindes, no lo intentas y la cosa empeora. Así que esta es la primera ventaja. La segunda ventaja tiene que ver con nuestros logros. Se ha demostrado que el optimismo puede conducir a un mayor rendimiento académico, deportivo, político. La razón es que si piensas que te va a ir bien, te vas a esforzar más. 2 economistas de la Universidad de Duke probaron que las personas optimistas trabajan más horas, son más perseverantes y acaban ganando más dinero. ¿Sabes? El otro día estaba con un amigo que estaba acongojado intentando elegir un coche que le conviniera.
Lo curioso es que, aunque hubiese elegido el coche que no le convenía, según mi opinión, lo cierto es que después de unos días de conducir el coche y sentirse cómodo en él, llegó a la conclusión de que había tomado la decisión correcta. Yo creo realmente que las preferencias de un individuo son algo que viene posteriormente, no antes. Uno no prefiere algo y luego actúa. Lo que haces es justo lo contrario. Tomas una decisión y luego llegas a la conclusión de que esta era tu preferencia. ¿Es así? Así, tenemos que tomar muchas decisiones en la vida, cada día. Desde qué vamos a cenar o qué vamos a ponernos, hasta decisiones más complicadas, como qué coche nos vamos a comprar, qué piso, qué profesión vamos a ejercer, con quién nos vamos a casar. Todas son decisiones complicadas y en algunos casos nos lo pensamos mucho. Pensamos en los aspectos positivos y negativos y todo eso. Y lo que vemos es que una vez la persona se ha decidido, tiende a pensar que la opción que ha escogido es mejor de lo que pensaba antes y que la que ha rechazado era peor. Y resulta que aunque creemos que hemos escogido, aunque sea una elección aleatoria, aún así pensamos que la opción por la que nos inclinamos es mejor. Tali, estuve estudiando durante años las dimensiones, lo que llamamos las dimensiones de la felicidad. Y es curioso, pero después de tantos años hablando con neurocientíficos, psiquiatras, doctores, hemos llegado a una conclusión. Y esta es que la felicidad, que la verdadera felicidad está en la sala de espera de la felicidad. Sí, sin duda. ¿No lo crees tú también? Me ha gustado mucho como lo has dicho. La felicidad está en la sala de espera de la felicidad. Es una frase muy bonita. Sí, creo que es cierto. Gran parte de lo que nos hace felices no es lo que ocurre en el momento. Lo que sucede en el momento es importante. No estoy diciendo que no lo sea, pero lo que más nos hace felices es lo que pensamos que va a suceder mañana, la semana que viene, el mes que viene, nuestra anticipación, nuestro entusiasmo por lo que va a pasar. Antes de marcharnos de vacaciones, cuando ya hemos comprado el billete, ya estamos contentos. Esperamos las vacaciones con ilusión. Hemos invertido dinero y las vacaciones se merecen el gasto, incluso antes de que nos subamos al avión. Y mira, te voy a dar un ejemplo muy radical. Imagínate que estás en casa con tu familia, disfrutando de una cena muy agradable, con amigos también, y sabes que mañana te vas a ir a la cárcel. No vas a ser demasiado feliz, ¿verdad? Por otro lado, si estás en la cárcel en una celda pequeña, húmeda y fría, pero sabes que te soltarán mañana y que estarás cenando con tu familia y amigos, estarás bastante contento. Aunque la gente no sea consciente de ello, afecta sus decisiones. Están dispuestos a pagar más por tener cosas no en el instante, sino para un poco más tarde. Algunos pensarán que el optimismo es un engaño, pero ¿os imagináis un mundo sin optimismo? ¿Cómo serían las fiestas de cumpleaños? Chaval, te queda un año menos para morir. Todos tristes... En fin, un drama. ¿Y las bodas? Bueno, señor cura, pues no sé yo si esto será para siempre. La mitad se divorcian. ¿Y a la hora de tener hijos? Uf, se acabaron los cines. Dormir de un tirón. ¿Y si tu hijo te cae mal? Viviríamos en un mundo lleno de cenizos. ¿Creéis que, sin ciertas dosis de optimismo, hubiésemos llegado a la luna? ¿O descubierto América? ¿O se nos hubiese ocurrido que podíamos volar? Permitidme que lo dude. Somos humanos porque somos optimistas. De hecho, el optimismo ya se puede localizar y medir. Este soy yo ante una elección difícil. ¿Me voy de vacaciones al Caribe o a las islas griegas? Al principio, dudo.
pero tomo la decisión. Me voy al Caribe. Justo después, una vez hecha la elección, mi cerebro se dispara y empieza a inventar 1000 motivos para autoconvencerse de que mi decisión ha sido la correcta. Ahora que sé que voy a ir al Caribe, me lo imagino así. En cambio, si hubiese elegido ir a Grecia, ahora mi cerebro vería el Caribe mucho peor. Además, se ha descubierto que aprendemos más de las buenas noticias que de las malas. Nuestro cerebro ignora las advertencias sobre que gastamos demasiado, que nos estamos cargando el planeta o que deberíamos pensar más en los demás. Este soy yo escuchando una buena noticia. Y este soy yo escuchando una mala noticia. Y claro, así nos va. No somos conscientes de los peligros que nos acechan. A veces, esto tiene consecuencias desastrosas. ¿Te acordarás de esto o crees que tu cerebro desechará esta información? De acuerdo. Hemos aceptado que el sesgo optimista está en la naturaleza humana. Pero ser demasiado optimista también tiene sus peligros. Podemos tener conductas arriesgadas, que nos pongan en peligro, que nos lleven al colapso financiero. ¿Cuáles son, si los hay, los peligros de ser demasiado optimistas? ¿Y de qué manera podemos protegernos de esto? Hay ciertas desventajas en el hecho de ser optimistas, porque como crees que todo va a salir bien, no te haces pruebas médicas tan a menudo como deberías, o no te pones el casco cuando vas en bicicleta o el cinturón cuando conduces, o quizás no tengas un seguro de automóvil. Todas estas cosas son negativas y puede que te sucedan. Y como bien dices, en lo que respecta a la planificación, la gente tiende a pensar que acabará sus proyectos antes de lo previsto, tanto si son deberes escolares o la construcción de un nuevo estadio. La gente tiende a pensar que va a necesitar menos tiempo, que les va a costar menos, y esto puede causarles problemas. Entonces, ¿qué podemos hacer? Podemos elaborar normas y planes para protegernos. Es el caso del gobierno británico, por ejemplo, en su libro verde, que es un libro sobre valoraciones. Recogen que el sesgo optimista hace que las personas subestimen el coste y la duración de los proyectos, y por eso sugieren ajustar el coste y duración al sesgo optimista. Y así lo hicieron con el presupuesto de los Juegos Olímpicos de 2012, que acabó estando dentro de lo previsto, mucho mejor que en anteriores Olimpiadas. Así que podemos hacer este tipo de cosas en nuestra vida personal. Y la buena noticia es que si somos conscientes del sesgo optimista, tu optimismo no se va a marchar, no va a desaparecer. Es como las ilusiones ópticas. Aunque las entiendas, no desaparecen. Y esto es positivo porque quiere decir que podemos seguir siendo optimistas y aprovechar todos los frutos del optimismo. Pero al mismo tiempo tenemos que elaborar normas para protegernos, porque el sesgo optimista hace que cambie mi forma de pensar racionalmente el mundo. O sea, sigue siendo optimista, pero no dejes de protegerte. La mente, suele decir Tali Sharot, tiene una tendencia a transformar sus predicciones en realidad. El cerebro está organizado de una manera que permite que nuestras creencias optimistas modifiquen la manera de ver y de interactuar con el mundo que nos rodea. Nuestro sesgo optimista, de alguna forma, es arquitecto de profecías autocumplidas. Si fuésemos realistas, todavía viviríamos en las cavernas. Pero al cerebro no le interesa ver la verdad, solo quiere sobrevivir, y por ello somos optimistas.
El optimismo es necesario porque nos invita a descubrir, a arriesgar, a imaginar un mundo mejor que nosotros mismos somos capaces de construir. Los optimistas son ciudadanos activos. Hoy quisiera hablar de ese poder que nos da el optimismo para inventar, para transformar, para ilusionar. Así que vamos a lanzar al aire algunas ideas para alimentar ese optimismo que genera para el individuo y para la sociedad salud, inteligencia y alegría de vivir. Vamos a verlo. Recordad que el cerebro no solo está dotado para ser optimista y para descubrir, también está programado para sobrevivir. Y por eso tu cerebro te recuerda constantemente que el mundo es peligroso y que debes ser cauto y protegerte. Pero si dentro de nosotros solo hubiera miedo y pensáramos nada más en los riesgos, estaríamos paralizados y no tendríamos ganas ni de levantarnos por las mañanas. Desde la tristeza y la falta de confianza, no nos atrevemos a transformar las cosas y a avanzar. Por eso, aunque algunos lo tachen de inconsciencia, a todos nos resulta tan atractivo y necesario el optimismo. Necesitamos que convivan dentro de cada uno de nosotros esas dos tendencias innatas. ¿Cómo podemos equilibrarlas? ¿Podemos aprender a ser más optimistas? Hasta la década de los años 50, pocas personas hacían ejercicio físico. No sabíamos entonces lo beneficioso que resulta para la salud. Así que le dedicas bastante tiempo a trabajar el cuerpo. Sí, bueno, 1 hora 3 veces a la semana mínimo. Venimos 3 o 4 días a la semana. ¿Cuánto hace que vienes? 5 años. Trabajar el cuerpo es fundamental. Generamos endorfinas, generamos salud física y de la misma forma que trabajamos el cuerpo, podemos trabajar la mente y las emociones. Para adquirir un nuevo hábito mental o emocional, hay que ejercitar el cerebro como un músculo. Este ejercicio que vamos a hacer ahora os ayudará a consolidar el hábito del optimismo. Hola a todos. Yo os quería proponer una cosa, si os apetece, y es que hagamos un ejercicio muy sencillo, aquí todos, para desarrollar un hábito saludable, un hábito mental saludable, que es el optimismo. Vamos a hacer una lista, y es muy fácil. Vamos a hacer una lista con 3 columnas. Una va a ser un recuerdo que os guste mucho. Luego una persona a la que queréis. Me podéis dar simplemente el nombre. Una persona. Y luego vamos a pensar en un deseo que tengáis de algo que os gustaría hacer en vuestra vida en el futuro cercano. Un deseo que tengáis. Así que empecemos con un recuerdo bonito. Hugo. Hugo es un recuerdo bonito. Boda. ¿Boda? Fantástico. Yo, mi madre. La persona más importante son mis hijos. Mis hijos y mi marido, por supuesto. Ahora elige un color que represente cada uno de los elementos de tu lista. El recuerdo, la persona querida y el deseo. Asocia el color a esos sentimientos positivos que te hacen sentir bien. Bien, hemos pensado en ese recuerdo, en esa persona y en ese deseo que nos genera sensaciones cálidas y positivas. Hemos asociado esos elementos a un color, ¿verdad? Todos habéis pensado en un color que os gusta. Yo os voy a pedir que vengáis aquí, que elijáis ese color que os gusta y que recortéis un gran círculo. Y ese círculo va a representar esa persona, ese recuerdo, ese deseo, ¿vale? Pues venid a buscar el color que más os guste. Haz varios círculos de colores y pégalos donde puedas verlos. Rodéate de ellos y cuando los mires, vuelve a sentir las emociones cálidas que te generan tus recuerdos, tus seres queridos, tus sueños. Poco a poco, entrenarás tu cerebro para que genere de forma habitual el bienestar y el optimismo de las emociones positivas. Este parece una llave, pero es un caracol y me recuerda a una persona a la que quiero mucho y bueno, ahí queda el misterio. Esto es mi recuerdo
tenía que haber sido un campanario, pero en realidad parece una casa, es un campanario. ¿Y este es el deseo para el futuro? El deseo para el futuro, que aprendamos a ampliar esos círculos de empatía. Hemos hecho este ejercicio en grupo, pero lo podemos hacer en casa, en el trabajo. Yo me voy a llevar algunos de mis círculos y los voy a colocar en casa en lugares visibles, porque me van a recordar la fuerza y la importancia del optimismo, porque eso es la inteligencia emocional, aprender a comprender las emociones que nos habitan y saber gestionarlas para sacarles el mejor partido posible. Porque aunque no siempre podemos elegir nuestras circunstancias, sí que podemos elegir cómo respondemos ante ellas. Bueno, hoy seguro que llueve. Mira, a ver si llueve y se purifica el aire. Buah, con esta me echan fijo. Bueno, a ver qué ponen en la radio. Lo que me faltaba, que siempre me tiene que pasar a mí. ¡Ay! A ver si con el pañuelo lo arreglo. Tengo que dejar de fumar. No lo conseguiré nunca. ¿Sabes qué? Que hoy lo dejo. Y es que una de las mejores bazas que tienen las personas optimistas es su actitud, porque les permite sacar alguna ventaja de lo que podría parecer un problema o un obstáculo sin remedio. Como decía el poeta alemán Rilke, convierte tu muro en un peldaño. No es magia, es inteligencia emocional. Soy Francesc y me gustaría saber por qué nos enganchan tanto las redes sociales.